Нөрөөнөргүй булуохтун кейин эле мен саха бисиралактаахтыры кистиң агарда эге сайынга эфири көрөгөт студияга итаачы Алексей Лукин. Сир дойду ситен силигилен турдагана тулалы реге өсө кеткен көстөр. Бу карекемге көмүс күхүмү чугаханыр дагына. Жейлә кайкылар жейлерин тергенлерин сибекиннен эңин арас отунан маханан арас эгелге үнәйнен керкеден тулалы регелерин өсө кереннен толароллар. Onun bugün bir Sibir yavlanyatın tuğunan kapsiyeti yapıp, onu tenge saha seriger ostol tenihin iniki saygıydın, onunla keskilin tuğunan seherge yapıp, onun bir hilinin bir gavulu. Сахабы сирен тез условияла хайылгатыгар Сибир яблоньятын үннерен көрдүгә табыгаста тык тутто кашебебет ону хаҗа бүген бие хашыба ма берекәлле наука кандидата ты хасвытын научный чинчер институт научный үлегите Анна Георгиевна Емельянова. Нетон бу чакчы Сибир яблоката бу саха сиреге кайдак келбите бу историятан баһатардан бие көрәчләр дип билгеннәр. Сибир яблоньята Урукаттан биллер. Кини айылгага Сибирге, Манчжурияга, Бурятияга, кытага кытта үнер айылгага. Ол кини диге яңарда хүнәй. Оны бу бихе сахайригер өсө 36-37 жылларда ха аспытыга. Амбастан Типокровская тигер Тамбовская областан Мичурин атынан Плодово ягодный институттан агаланнар раз груша, ден, вишня, яблоня, оно мене барытын агалан, олар да жүттер. Ол гынан барын, те ол келачилер тоңан халақта бұттер. Ол хим болла оту тағысылла хами агалан, олар да жүттер. Онтон бейхан ағысылла ха, ити билигин Плодово ягодный питомник Бар сиригер Покровскайга, онно же оннун булан, онно олорду буттар сорох-сорох оттын. Билигин, ити Мария Алексеевна Чиркова бары билагы, кырдяга селекционер, биллиле, хочуонай. Мария Алексеевна Чиркова бейхен түет, бейхен ағысылардаха, ол питомникка үлелехен келен, алты онча хыл үлелен, кини бу яблоняны үйрәппит. Дикей Сибир яблоньята саха хиргер төһө багарар, үнүн сөп, тымныны тулуяр, онан бачаңа дери ол садка билигин дааны састырача бехенчилех булу яблоньялар, Сибир яблоньялары үнүн тураллар. Ончу бир тымны бутун тулуяллар бит. Онун интродукциясын барда же кахып, ол гынын баран кини бу Плодовай үнәйләре 6-12 жыллаха институт бутуар өрәтитен тохтап буттара. Оның боланы өксүн билген ул Элбек Маньон сордым билеге дити Мария Алексеевна ла аян тахар бут Маньоннары онан жарыктан буттара. Кыталы кегенден. Хара кыталы кегенден. Оттан Мария Алексеевна ул гынын баран кине бу яблоньялары ингин ранеткалары ол садыгар батчаңы жери иджаҗан келбите. Онна билген онны үнен тураллар. Вот. Мен бала бу бир Сибир яблоньетын туһунан кепсиякмын багарып. Кинене бе кымтын тулуярым быгытынан көрдүгө тоны хәпкен. Батчаңы жери тогоры аны таргамата, таргамата бе сахабыт сиргер. Тәдә тымнын тулыерин ген. Тогы җитергән специальна питомник тагык. Специальна кенене Элбәк Элбәк Сергей Ухан таргата электр. Аны мин БМ дачник ки бүгитенен барывалан кердем. Аны бастатан тура нәтиемендә бу Мария Алексеевна уруттаны кине тохтавыта, вниманиетен урбута бу көрдүгө туганы хабебеттен. Аны манны бу би создатели сортов сельскохозяйственных культур Якутии ден сборник тартар бу путикке тынчы төтсиллаха. Бу кинегага Мария Алексеевна начедик суруен турар, аны мен аны итиндеремете. Когда так, нежный аромат белоснежных цветов
дает столько силы, что, кажется, труд человека способен творить чудеса, и это жизнь. Мне хочется, чтобы каждый якутянин вырастил у себя под окном нежную яблоньку в белоснежном наряде день суройбот. Суройбота. Оно была хомостом мандеев курдук. Бо яблонины таргаты ханада день сылтан улеляспитим, бем дачам сиригер. Бо яблоня было... Кассастары. Бо юсастах. Бо яблоня тухачу гайдагайде. Олка гордюгер бол бакка, кини сас май уй бутюйте. Бес иин оттатугар дери бутюнну мус маан свеккинен свеккилир. Ашидде. Ол онна бихи курутун барамут онна хацка тюхэбит, джон бауата келен көрер истер. Бияхабин кэрдер юхтар эти хартас балары. Ана туран Сайын итиге олохо били элбек пай хабир дахтер үрдүк багайы. Дәһәметре уһура битей бу. Бу 3 метр ат ер дисат. Бу көрө бик курду койу ба хәбәр. А, те никс бәккеленер. Сәп аны турын тох. Күһүн боллагына просто бүтүнү горохсага отонунан сабылдар. 14 бейте туспа кере. Аһа. Кайда жүгнәк бу отону? Күп күһү болалар. Эти хартыска көстөрүн курдук. Аны бу отону боллагына Хомуян ылан киһи барыйанне доңостор, дыжем доңостор, аны хомуян ылан курдан баран, кыһын чайге эбен чай кытта... Эм курдук доңостолдар. Температура таксытыттан, витамин тийбетиттен. Бу этемете ити кини отонугар витамине, ыс витамине. Ити улахан яхабалакалар дагар икки төгөлөлбөх. Кычы-кычы. Бычы кайканды болар, тоқтай жақа әлбақ витаминіне. Особенно бұл сақа ерігер үміт ябылың екені. Оның аны тұрын ол туақында стой, атывар оңыралар, отонун, ихәлілер, витамин тибетіттен әңін. Аны туақ, олық наға талы маға қоқ. Қай бағарар пош баға үйінер. Боргар қапырға қоқ. Қапырға қоқ оңшы. Аны тұрын Ажақа тұлы ер, ұтақ уақыты әме хин балайды үйненсіп, ардақыры ұтынан деві күрдік. Оны тұлы 5-5 градуска тұлы ер біт. Кененің көмпек күн ранеткіні қолабыра көмі мәлінді. Тоңа қалар, өлігін. Ранеткін болағына бұ дейкей Сибир ябылыңа тұғыр Китайка ден атын ябылыңа сордың скрешіване оңырынныр, ол онтын ұлбыт сорттары болар, ранетка ден. Ол ранетка сорттары әлбәх. Ол ағаяқ сорт маңына бейі ті қайыстыдын научна шинчер институтығар Покровскайға білінді балылар. Олар отонлары арый ұлағаттар. Бұ бола джекейдіңе. Ол әде үндеріге туымет албастар балылар да. Қолыра, бейі борбут Джекускай кейді чолан үрдіғ тұстақ тем болар. Мәне талбыт масқан олар дуаққы, оғырды наңында деманына қайдағай. Мен бұл қанятым де, бәем дәчі бар, арай бұл Покровскайдағы институт садыттан ұтыс бар, отан қомуен ұлан барамын, сұрағын сен барамын, құрағын, мен бұл қайдақ болары бітей. Борғыл отты қой үнір дұқ оқты ден, бұры болан көрдім, үкі түгінші өні сұллаққа. Арай сағыры ол күйін олы қойыт олып бұдым, отанлары өхем істағым де. Мені тағыдың кеттіңе. Онтан арай сас май бүтіте. Көр бүтін бүтінің жа бұтығыран айтақсы бұтты. Сөп, онтай бұныла мүнде бүтінің тұт-тұспа өтіттүйтердің сартым өтір ардылақына олардым кеттіңе. Оларды бұтым нағабекке күстаты, онтан бұл білген бұл маңнық пашши хеттон хантым өтірге тейділер. Састыры, үс састырын туалар аны күхін. Емені оннық олыттыға кейі болынай әлбәқ маңнық саржаны ғылын сөпі бітті. Отчығыны болығына бігі бірділен ол бәйлері үміт саржанистары қаған атыла баққа, тарға баққа. Емені бәйін олардың бір састақ, дәбістен маңнық саржанистары үйінлерін ұланғын.
Қораты толыру қағып. Наға жүй бітті. Наға жүгей. Бірген еті бігі қақияқтыра қалан олар дағаты бұд. Кейттер олар дағаты бұд. Оның той бұд үйінен мұсты бұд, бұрғар қаппырыз. Оның бұл мәттің бұдланы бүкірді қай түргенің үйлер дейтін, қас сағығар кені хебек келін өбе? Бұл әбіліне 5-6 Бүтті қойдын, үті қатысқа көрдіріктері, бүттіңі маған розовайдыңы хоғыз себеккенен бүрілдер. Оның тұты болағына май бүтті, бәс үйін саңатығар болайды. Бірін бұл қорықы күсе өттір, ол өпіп болу түй бе, оны хасыған кебеғер, аллергиялыр, жонлар аллергиялырлар. Оты бұл аллергията хоқ болады? Хоқ, бұл тұқты аллергията хоқ. Арай, туға Тоқ тіля сөбілір әбеді. Тіля болуын сөп, оны тоқ бабачқа бар, жібеге қа крапивница дейін. Маңны коричневай дүхіннәк. Ол бабачқа бұ сәбірдегар сымыттан оны личинкалара тақсанлар, ол личинкалара хәбірдеған сейділер. Оны кені хәбірдегар маңны бүріллен баранлар, Кукула болан кыстылар, оны вредитель бар әбіт, крапивница ген. Че оны атының білбәтім, оны үр... Атылығы дегенде оны құлыра? Атылыққа әпті бұны? Маңның саженігі атыланар, бейі білген мен атылыққын сөп, сөнатты атының кәпсетінен, наға үрхан бол батақ, үш сыл үләләбіт үләм әсім бір сөналанықтақ болағады. Онан бұ... Буквально күгінері болбаққа хип білігін долан олырды қағып. Да, олақ үші тұлығар оңшы. Селіхе наға мәжу болбатақ, бұл маңық сағығыр. Онтың сағырын бардағына, селіхе білі мәжуратағына, оны қағарыңен хочы өбіләбәп болар. Оның бұла бұл маңық сағығыр олырды қанады. Атың тиді күті өбіләбәт кебетінде? Аны тұрын, үті қатын Олық қанлық тағаны атын олардуыны сөбіл әбәттір. Селістерінен бүтінні олық тұқтылар, астарын бұджан алылыр, ол химболлағына кәқтен қалыр. Аны Георгиевна бүгін кәлінің бие қыл жұттабыққар, оны тұғалар ғейтіндері еңгейін мақтана бұн. Күнді көрәшілерін тұмбы құрдық, бұ өрт сылдарға өретілді бет, Сибир ябылайнетін ұланғыр терген өтігер үндері қытыншеп, оны тұмбы көрдіңге берілді бет үйінікі керенге дәме қорады керге тәкпетіншеп бет. Білген реклама. Бұ сайын жа Кускайға 6 округға остол тенігін тұрортала бұттара. Бұ жа бәт үшігей бәләк бұғытнан бейік сыналы бұд. Оның қады бұ проектуынан бияға кәпсі келілер. Любомир Николаевич Михайлов, Сағыр Республикатен остол тенігін федерациятын толырауачу директері. Аркадий Егорович Афанасьев, остол тенігін федерациятын члені, энтузиаз, общественный тренер. Жа бастадан тұрған тәйте бұрайы кәпсек бірінің стол тенігін бұл сақы сірігер сайдыытын история тұттан бағатырдан бірігінер еққа. Дара боларым. Хақы республикатығар стол тенігі түхінші 905 ағысылақтан хағыламыта түріттен метеде қағып, ауқыдық жұрапшыдағы спортивна школа интернатқа секция ағылы бұта. Оның еттерін бейге кәпсек оны Әтеқ тұстақ бұд, бетәләнлер бет, бетәләнлер бет, Александр, Мекайыл, Дегордураптар, Сақы Республикатын Остолтен еңін бұчылттақ, президенті Альбин Инекентевіна, онына Паисеева, онына Светлана Николаевна Башарина, Дальня Восток округар бастығы қарғаншыларынан болалар. Ол кәрнеттен де күйілер, Кәлен іспеттері, әт тұғыны сауғансыладаққа Остолтен еңі кәккәбір ішеденінен ұмнылан ғыдді бұта. Ол кәнеттен де тұғыңсыладаққа бұл Сергей Михайлович Григорьев, олағына күйі бейін ұллақ дұбарығын директорын өлелі ғыдден де үргітерге күсті әуленің үп бұта. Білігін тұқсыңға директор ұл бұяшын өлелі ғыдд Бастың сал бәрді.
Онталататтон ханга кыгынылан билген хайдан бар да. Онтон ханга кыгынылан бу аныгылы олок жеринен спорт көрүнгөр эмиятан улар ийлер киренлер, бравлатер улар ийлер киренлер билген эмиятэ о хүддагын оттан бу билген кэкке хетиленин дип итти канада. Отачы хетилер кырдык таганы бу федерация кулун тутартан выбордан мутайди. Hanga hastava, ona diye bu yengeci halayacı bıdıtan kirengin. Keke numno uze uluhan city healer bağlar, yolu city healer de nemen bet kılgıstı. Tümün beyim, töre bir doydum nüba malıkaya. Beyim oğa hacımın elbek spor taras kurumundan jarıktan mıtım. Jörek çöğeti ya tustu bütüm, kağıl tustuğa. Onun oskola var, absolutna çöpiyonu hiç bütüm asıl tene yigar oleyin. Олог канды тениске хыстыва такый бу батакпын. Тени уркуттан оннювун били хөбүлүвин. Анан булар тети кекке хетилери этикпын багарын биги агыр республикатын остолун тени федерациятын членлери бетеренлер бүт отту куруп жүрдөлөр. Окурдук быйыл Россия күрөктө хети бетеренлерге Елизавета Матвеева онна Старават, Евдокия Староватова, Үжіс Борунса медаль ағылылар. Оқырдық әдедерге оғылар бұт күргіттар. Медальны Востока Катя Лыппағава, Оля Тиханова, Үжіс бастығы месті болылар, Дальны Востока. Бұ аспыт өрі бүлгі болылағына, бейгі отты түгенін тұханан Сметанын Роман Николаевы әғаділікпіден бағары өт, кені хебәсі үліхеттерін ikki ikkardalarga danni bostoka chempion bo'ldi. Onda anduitagi Bulgariya bo'lar ko'rixtiga putyob qildi. Organita kelgan Rossiya qittiqta. Otam bo'ldi ulaqan jonlarga tenniska bo'lgan otda danni bostoka 2-chi o'yinchi laqdan 10 14 15 laqdaqa jonlarga bastan keldi bit. Kelgan kamlarga otdan 2 bo'ldi bit. Эйл иктенче он асылга Жокуска курак кыйтылдар. Чемпионат. Анда босто курак дейте. Анда Жокуска белемне лек бетен нада. Бу чемпионат басты кыйтылдар да. Аркадий Гурович. Ай, онны болган. Жокуруч бу остол. Окурактарына турып бетенартын. Ага, халуура. Мен тоо. Эти идеята хамтан келбиде. А, идеята болган бу. Мен Николаевска бетер. Адам бары өле де хаммет. Bu çok par apetitlerinden baratına şüremet, ekrat emet, onartı bud. Onun için ki bu oru kadere oru kuvusana kaldı. Bir de kuvusallığına nayıkıga oluramı kürün akka. Ama stan indik doktor et maluku hali de etken. O onu bütte harit. O onu ruvunu indik o stol turut. Cetahiga matı sayılıkka vallahi. O onu o bir eski sağın yuhu gerit. Tipsi ve Негустана, Ардана, Царга, Туяра, он... Он не стоит? А, он, ну, ого, он, буде, тёхта. Он тот так сангалдах. Он тон, он, Степан Пиревич, тустук. Степан Пиревич, спецсисеп, бекетер авто воен, кыгыттар ади. Он тон, ол кыгын боллағаны, ол остолу кыгын Sayın kanalına bakım. Sayın anne amaram bu kahın ol diye duraldık biz. Ol onun ne diye sakladım bastığı master. Vasili. Vasya. Rumyansa. Papat nandı ol onun ol diye geldik biz. Ol onun ol. İşte ostollar ya. Bu okurtan ötürü bu ostollar onu bakar. Kim yakar da hüyü olur biz. Yani onun ne diye. Bir gün altı okur katıyor diye bitti. Bir gün ne kim körüristleri. Parayı katın katı bütün hanat eter bulla katın has. Барыттан хүбеле һәм барын бу проектка тоҗа кускы корат ага баһалыгын гарандыгар реклама келбидә аны көрәм барын аттан исполкомга федерация членнәргә эппетем бу манда кытта бетте аны кытта бетте аннан бары көмәлән проект күргән көмискән такый бу бит аны бит алты окур котырды бит губинская центральная Сайсарская промышленная онна Тоқа Гагаринская онна марқа микрорайонында. Бұл амыты ерліктен аны көхінеме проекті күттен мүт өсі 9 округка тұрарар, оңырын тұрарар бұл анақты. Еті-еті елер көтендір бұл аққа
Аркадий Егорович, урку кемнерден онна бу биринги оңнаңга дох сүрүнлөр ийлер барлар. О, атан эки сайт техника сайтта жам бар. Тогон салдарга чемпиондор кадагы ашы мәртеп атып аны жеп кеткендер. Эки болгон тренерден тутулду. Кайыкын баган дакына аны тугургунан гын атын токуда дакына бидек кая. Мон жантан таксан кая. Обсене бу остол тенигер касаһаттан эчелер. Ине алттан саһаттан эчелер. Ут бехене болгону ул ари койдан жартадык бич. Осайлыктан ген жеп көндө. Таксан баламмыт. Бирин оголор колобура аде басен кендеки мачологу эки тенче 13 жылдагы ул Севсеве сарга республика чемпионка тебо бите. Тартыя ваген денскей чемпионка кыз барды. Ул кыгыкаян Энер республика чемпионка. Оттан Вася боллаган, ал саганы Вася ботак патеп аллач. Просто же онтан алгаскы менен корукка кеден баран чебекке бейте тылдыбап болду. Кимири почва болор, кимири уу кутар, кимири күн көрөр. Оттан же бекке хи болгондо. Тамалыхан спонсор бага, тубак бага разы кан такбак. Кан тактаг. Итин хитерин бир булган си. Айтыкм барым бу. Акыр республикатын спортка министри Георгий Усланович Балакшин аттын бу теннисисттер федерация өлөттөрүн спорт комитети ылынан белеен кылдыздан ден Китай провинциятын көтөрүлөлөн барылган договор чечитинен бүгүнгүдөн хакыриттен түйө тогу үмүрдөнөн баран Китайга эчилдер. Сирка курдук. Арыстар күп, Сергей Арыстар күп так беле наворда аптырыпты. Электрттен, оруюнарттан. Окурдук билигин эти Китай билигин хамай Андой дуга бастаги месте турар. Андой ду чемпиона, онна олимпийска чемпион кытайдар. Олеген оттайты, күйөт оғыт чурап жаттан, онна үйе бүліттен, икі қорат оғылара тиендер оттан, әчілі ақтақтар. Кенелері жетті барар оттан, жүкізгі қоратқа, доқсын спортивный комплекске тиренері әпремеп Анатолияны тулевіш. Кені болан кытайға үйренбіте, Олин кытай тылын билер болан онна ол сенен тренер бу хитн оттан. Кытай ди билер. Элер кескелле ак тренерден би хен алды. Кытай ди билер. Отон анараттан кытайдан тренер тыра ме калан кайыкка бебит. Отон кепсетилер баалар окунун баран кытайдан агалар буллагана качта. Качта элбе онна кенелер агал баккын кытай нучалы билбет бир очук камерас болса олин барда этеттүнө көрүнөт деди кытайга таккан хылын айы бу тренерлер бит узбордулар билген отто бу узбордо келелер деп Василий Урмянцев оглу эткен келле онда ким Валентин Павлов токка аммалары амма оглун эткен келле онда тахылын айы таккар деп Василий Дмитриевич Василий үйө бүлү оглун эме эткен келбете онда этекм барыбын осы нети федерация өлөтүгө Аңардас бу испан толорочу директор исполкомун федерация эре үлөтө болбатак бу оюндар бут федерациятын үлөлөрүн эме тоголан белетек бунада окудук механ ласке бүнү куруп Василий Павлович Журапчыга Хунтарга үйө билүүгө билүүгө горнайга каңласка усалданга кебайга онна коту улустарга момага аллаяхага бүрдөгүнтө үлөлүгү жаллар олин оголору да ганым эти хилактар. Төлөп Эмир Николаевич, эти кырдык бертэхэ сонун бу кытай курдук дойдуга, хайдылак дойдуга бу хага сирин түйө тогото баран. Үрдүк төп го остол тең. Кытайга бастыгын өмөр. А үрин яктары. Кеңиске. Аха. Ону та таганан бу Кулрайн толорочу директор быгытынан бәңгене туспа көрүлө, хаң кидән жоклары бу. Халайга он бәңгене туры индики кайдэнники көрөгөн бу остол тенин сайды. Остол тени хайдара бу билеген
Министерство образования, юрих образования, так это Кузьма Дмитриевич Тарбукин, как это все тебе, пока я хону тарта. А вот когда было гоня на гуре, мы 10 муниципалитет, он на район, на курах ты его на республика, так как Оско 10 агаттан Оско начальник кластерин, а вот там хумед дамит республика тахарар, был хорук турар. А вот когда там би, мен корюбина на там, как би ди Үлі тренер тренер дықтақ, худжи-худжи лықтақ, онына халай-чалай лықтақ. Любомир Николаевич, Аркадий Егорович Кирилл Життабы күтігір мақтана бұд. Оныттым бұл күрдік инеке көрілерің, инеке бұландарың қаянда толдыңнар. Онына бұл сақа серігер, бұл остол тенің өсік үшкі айындыран сөргүтен, кен мәріне кен ғатығыр тағаран интерехе өскетек. Бүнді көрәшілер, манан бейгі бері бейтін төмектеуі бі тәтенге сылдзың көрсе қадерің.